Tabea. Ah. Oke, kurang. Kurang, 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 ya. Tabea, oke, guys, bale ulang deng torang The Bucin. Ya. Torang so dapa sebutan. Sapa yang kase sebut? Torang sandiri. Iya. Ya. Karena torang nintau torang pe julukan apa. Iya. Makanya cukup The Bucin. Ya. Sebenarnya ada torang pe the king, the king, the king of the bucin. Iya sih. Nah, torang belum undang pa dia. Nanti jo, nanti jo. Nanti jo, eh. Iya. Oke. Oke, guys, kali ini torang ada mo bahas mengenai mungkin ngoni so sering mengalami atau ngoni akan mengalaminya. Iya, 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 iya. Jang bilang-bilang nyanda, nanti ngoni mo merasa, nanti. Iya. Bukan sekarang, bukan, nanti. Buat para jomblo, jomblo kiawan ya, buat para jomblo kiawan, kalian mungkin nanti ketika nanti kalian punya pacar pasti akan merasakan yang namanya satu hal ini. Dan kali ini kita akan membahas satu topik yang berhubungan dengan hal itu. Dan bintang tamu kita untuk hari ini adalah seseorang yang mempunyai karir hidup, karena torang dua, Bray, pernah mengalami kan, gitu loh. Iya, cocok. Oh, dan dia sudah ada di sini, sabar. Iya. Lagi standby dia. Betul sekali. Depe pembahasan mengenai perbucinan. Iya, jelas jadi sekali. Torang bahas tentang perbucinan. Jelas sekali. Selamat malam, Andreas Moses. Selamat malam, Andreas Tambun. Moses. Kalau yang mungkin lupa sto deng Andreas Moses, napa depe foto? Nah, begitu no, depe foto. Biar Gary Salut pe tau-tau depe edit. Eh, BTW depe foto ini yang di Zoom, tulis-tulis nama di paser. Alay. Iyo. Alay, sumpah alay. Eh, ngana tau? Ngana tau? Depe sebelah, depe sebelah. Itu ada depe nama, depe sebelah itu Andre. Depe sebelah ada nama cewek, dang. Oh. Hilang, mar so, iya. Mar so hilang lantaran ombak da bawa. Iya. Ombak itu namanya. Iya. Iya. Wah, inilah dia orangnya. Ini orangnya ya. Waduh. Senyum buaya. Para bucin begini, itu senyum bucin begini. Dia pikir mo buat video sto, padahal torang cuma mo sound. Iya. Namun juga podcast. Dasar. Aku juga nggak mau. Aku juga nggak mau. Aku juga nggak mau. Apa sih? So imut lah ini, so imut sekali. Tinggal begini, no. Iya. Jadi torang ini lagi membuli apa? Jadi torang ini lagi membuli penyiar radio. Dulu kan dia penyiar radio tuh di apa? Di Radio Sumber Kasih. Iya. Depe pertanyaan, budak cinta ini sebenarnya for ngoni itu bagaimana, dang? Ngoni pe pandangan. Dari kita. Kasih kuat sedikit tu suara, Ujin. Kalau dari kita sih, sebenarnya kata budak itu agak kasar sih sebenarnya. Karena kalau budak itu suruh-suruh apa semua kan. Iya sih. Lebih tepatnya, cinta kan butuh pengorbanan. Iya sih. Semua laki, setuju nggak? Semua laki-laki. Oke, torang so bermain logika ini. Oke, budak itu kasar, cinta itu butuh pengorbanan. Oke, lanjut, lanjut. Sedangkan pengorbanan belum tentu itu adalah budak. Wah. Kan? Tunggu, tunggu. Betul. Ini bagaimana ini? Maksudnya pengorbanan itu bukan, tidak sama dengan budak. Coba jelaskan lebih spesifik lagi. Tidak selamanya. Memang budak. Oke. Memang kalau teori, Karena gini, kalau memang benar-benar cinta, semua orang pakai hati lah, istilahnya kalaupun butuh ataupun gimana-gimana, namanya bukan budak lah. Kalau diperhalus namanya pengorbanan cinta, itu lebih tepatnya. Depe perhalus ya, pengorbanan cinta. Jadi kalau dia minta tolong beli akang baju, pinjam laptop, Gini ya, gini ya, gini ya, gini ya, gini loh. Maaf nih, maaf. Kan kalian berdua seringkali kalau PDKT itu mengikuti apa yang gebetan kalian mau. Beli inilah, beli itulah. Kan kalian duluan yang patokannya. Jadi kalian yang mendeskripsikan sendiri bagaimana bucin itu. Sepakat nggak? Apakah yang seperti Andre da bilang, bucin itu sama dengan pengorbanan? Eh, ndak sama atau sama, Andre? Nggak sama. Nggak sama. Kalau Andre tadi bilang, Andre tadi bilang depe, Kalau Andre tadi bilang bucin itu depe kata kasar, mar depe kata halus dang pengorbanan cinta dang for dapa seseorang yang torang sayang dang. Itu. Kalau pengorbanan, kalau pengorbanan kita setuju-setuju aja. Tapi kalau misalnya budak, itu budak itu konotasinya beda dengan pengorbanan menurut kita gitu. Jadi kalau dari teori ini so masuk akal. So masuk akal, so boleh tarima samua ya. Torang tiga so boleh tarima pengorbanan cinta dang depe halus. Nah, depe praktek yang menurut ngana dang pengorbanan cinta itu yang bagimana dang? Sehingga ngana bilang, "Oh, ini bukan bucin kok. Ini pengorbanan cinta." Ah, coba dulu. Kalau pengorbanan cinta sama deng gini, kita misalnya menginginkan sesuatu dang. Toh? Langsung jo depe nama siapa, no, mau menginginkan sesuatu dang. Ya, no, please. Please, jangan ungkit-ungkit itu, please. Namanya juga Manado Gibah Club, Manado Gibah Club. Karena nyanda mau ungkit ini video mau upload. Kita pe cewek sering nonton Seven January Channel. Dusta banget, bohong banget. Pas sekali, pas sekali. Bullshit. Oke, oke. Bullshit. Mana ada, mana ada cewek bahasa Manado. Hey. Oke, wait, kita potong dulu, kita potong dulu. Halo, Andre pe maitua, ini torang ada mo bahas mengenai pandangan bucin nih, mengenai versi Andre. Jadi, mohon dengar bae-bae. Iyo. Torang nyanda mo ungkit lama, torang nyanda mo ungkit lama, mar torang mo bahas. Oke, lanjut. Disclaimer. Bagaimana tadi? Bagaimana tadi? Pengorbanan cinta? Ah, kalau menurut Andre. Pengorbanan cinta, menurutku itu sah-sah saja. Yang fakta, yang depe ini, depe fakta, bukan depe teori. Yang bagaimana? Ya, iya. Gini, kalau misalnya kita menginginkan sesuatu, baik itu barang maupun itu seseorang, pastinya kan kita butuh perjuangan untuk mendapatkan, betul kan? Betul. Kalau kita diem-diem aja ya mana dapat. Contoh itu Mister P, itu kan nggak dapat-dapat sampai sekarang. Mister P, siapa itu ya? Putra Palit. Oh. Padahal itu, padahal dong dua adepe, sama-sama. Baru, tunggu, tunggu. Kalau ngoni yang belum tahu Putra Palit bagaimana, kenapa? Sudah jo, sudah jo. Jangan body streaming le, jangan. Streaming. Jangan. Streaming dulu. Jangan body streaming. Oke, lanjut, lanjut. Nggak, ini depe praktek, depe praktek yang kita mau tanya. Bagaimana pengorbanan cinta itu? Pengorbanan cinta, selagi contoh nyata, ya, contoh nyata. Selagi itu masih batas wajar, misalnya dia butuh sesuatu untuk diantar, misalnya. Sama deng tukang ojek, misalnya, sama deng tukang ojek online, ya, siap. Nah, itu yang biasa dipakai, kata-kata dipakai sama Kang Gary. Nah, itu biasa dipakai, pakai tukang ojek lah, terserah lah, apalah itu. Nah, itu adalah salah satu bentuk pengorbanan sebenarnya. Tetapi orang melihatnya, "Ih, budak cinta, budak cinta." No, itu adalah sesuatu hal, kita nggak bisa ngasih apa-apa. Dengan kita antar dia aja itu udah cukup mungkin membantu dia. Dengan tidak sadar, dengan tidak sadarnya dia pasti akan memberi perhatian lebih kepada kita karena kita udah membantu dia. Wah, sungguh ironi ya. Waduh. Ironi sekali. Halo. Ya. Cina Minut, dengar. Itu bukan Sialan. Cina Minut. Dengar, itu bukan tukang ojek, kemarin itu pengorbanan yang membantu dia dan Hei, itu, hei, ya, kan kalian berdua yang jadi ojek. Sama dengan Nata bilang tadi. Toh, yang orang-orang jomblo kiawan itu nyanda akan mengerti bagaimana itu pengorbanan antar jemput. Iya. Itu sebenarnya adalah pengorbanan cinta, bukan budak cinta. Sekarang listen me. Bagaimana? Lanjut jo. Sekarang listen me too carefully right now, oke? Listen me, apa depe arti itu? Badengar setang. Oh, iya. Badengar. Pernah ada depe kata-kata setang, kong makanya tambah-tambah setang, babi. Ya, enggak. Iya, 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 iya. Jangan, jangan. Bos di BKK ini mo dengar, torang mo tit, tit, tit. Ya, pasti pakai itu jo no, tit, tit, tit jo no. Iya, torang kan. Iya, iya. Torang Iya. Oke. Nah, bagaimana? Misalnya begini, kalau kita Tunggu, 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 tunggu. Tunggu, tunggu. Ini kan antar jemput itu menurut kita dengan Andri adalah sebuah pengorbanan yang harus dibayar, kan? Agar membuat apa yang torang mau dapat ini dang rasa senang. Mar, kalau dari pandangan lain, dari Giri mungkin bagaimana? Kalau kita begini, sederhana, cuy. Masalahnya adalah ketika torang melakukan sebuah pengorbanan, pertanyaannya sekarang, apakah cewek itu merespon apa yang kita korbankan? Tidak. Tidak, masalah. Tidak. No. No, ketika kita membuat pengorbanan, berarti kita mau menunggu balasan yang setimpal. Jelas. Iya kan? Jelas. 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 Nah. If you say something like sacrifice, Sacrifice. Pasti kan ngana juga butuh balasan toh. Nda mungkin dang, "Duh, kita so berkorban ini, eh, kita nda mau terima balasan." Eh, bullshit lah jadi cowok. Ya, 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 benar, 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 benar. Gitu loh. Jadi, maksudnya gini ya, kalau pengorbanannya sudah sampai sebatas itu, masa kalian akan mengorbankan, itu istilahnya babodok diri dang. Maksudnya kan ngoni so berkorban, mengorbankan sampai setitik-titiknya, tapi tu cewek nyanda respon, tapi ngoni mau paksa, tu cewek memang nda respon, gimana dong? Berarti kalian kan, ya udah, kalau nda usah dikejar lagi dong. Silakan mundur, begitu. Tunggu, kita tunggu, tunggu, kita tarik garis lurus dang. Ngana setuju budak cinta itu kasar, pengorbanan cinta itu adalah kata halusnya? Nda setuju lah. Nda setuju, why? Nda setuju. Jadi bucin always bucin dang. Bukan itu sebuah pengorbanan dang. Bukan, bucin always bucin. Karena kalau kita lihat pengorbanan itu begini, kalau kita tuh lihat sebenarnya pengorbanan itu gimana kita berkorban, tapi kita juga dari sisi lain, pihak lawan atau pihak lawan, ya, pihak cewek, pihak cewek juga itu harus merespon hal yang masa dorang lain ada hati, yo toh. Dorang berkorban, kalau tidak ada sesuatu yang menghasilkan, jadi apa dong? Jadi ampas, abu. Jadi ngana lebe berpikir dang secara real jo no. Kalau misalkan ngana so berkorban antar jemput, mar tu ceweknya nda ada respon, Iyo, sudah. Lebih baik ngana pigi. Mundur. Kasih tinggal, no? Mundur. Mundur. Sama deng Tunggu, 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 tunggu. Parkir dang, mundur, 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 mundur. Yo. Parkir di Indomaret, tiba-tiba torang parkir sunyi, pas torang mo kaluar ulang, "Ih, kiapa so ada di setang ini, nah?" Mundur, mundur, ya, mundur. 2000, Mas. Ih, kiapa so? Naruto, Naruto, Naruto. Naruto. Sasuke. Oke. Sasuke. Oke, tunggu, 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 tunggu. Sasuke. Konnichiwa. Kimochi. Oke. Lanjut, ya. Ini, eh. Jadi menurut Gary dang sandiri dang ini, kalau memang ni cewek ini so nyanda ada respon, biar ngana so pengorbanan antar jemput. Ini jadi contoh kecil jo, antar jemput, kalau ni cewek ini so nyanda ada respon, berarti kalau menurut dari versi Gary dang, ngana se tinggal. Mar kalau dari versi Andre, torang bukan hanya melihat depe real, torang melihat depe perasaan langsung dang. Dia biar dia tahu depe cewek ini nyanda mo respon, mar dia tetap beking karena tulus. Yes, betul. Itu masalah. Berarti kalau misalnya dia mengorbankan, taunya dia nggak ada respon terus mundur, berarti itu cowok cuma main-main. No. Bukan tulus. Jadi torang so ada dua pikiran ini. Jadi ada yang pikir memang tulus, walaupun orang nyanda akan tahu ke depannya bagaimana. Masuk akal, masuk akal. Jadi terserah pa ngoni no, guys. Kalau ngoni mau ikut yang bagaimana, mar ya itu ngoni pe jalan pikiran sandiri ya, silakan terima depe resiko, hadapi depe tanggung jawab, you know, depe resiko bagaimana. Tunggu, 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 tunggu. Gini. Dari ente sendiri, Bray, bagaimana dang? Ah, kalau dari kita sih sebenarnya bucin itu kan memang torang bale ulang, itu budak cinta. Mar kalau dari versi kita sendiri, bucin itu layak dikasih for orang cowok-cowok dang yang misalkan depe maitua mo minta beli akang parfum 1 juta, baju 2 juta, itu betul, suruh minta beli akang makanan deng laeng-laeng. Kong itu baru bucin. So minta kase bajalang kasana kamari deng oto, padahal depe papa pe oto, atau so da barental, da barental, da Kita ingat satu orang no, kalau rupa Andre, rupa Andre sekali itu no. Nah, itu kalau kita, itu depe nama itu bucin. Beda hal dengan kita nggak barental ya. Beda hal dengan pengorbanan cinta. Kalau pengorbanan cinta ya hal-hal kacil yang torang beking supaya dia sanang. Mar kalau dari versi kita ya, terserah ngoni mau anggap apa, mar kita yakin ada orang sepakat kalau bucin itu yang bagitu no, yang kalau misalkan depe maitua mau minta beli akang iPhone, kase. Nah, betul. Tergantung sih menurut kita itu dari pihak cowok le. So, kalau emang dia mampu, kiapa nyanda? So itu begini. Kalau dia memang, kita kalau dia memang dia mampu beli akang, why not? So itu begini, kan kita bilang pengorbanan itu kalau misalnya torang so berkorban tuh, makang waktu, makang tenaga, makang apa samua, kong depe hasil katu bagus dan setidaknya ada respon yang bagus, walaupun memang ada dapat penolakan ataupun dapat terima, tapi dapat respon yang bagus. Torang pe tamang ini mungkin sama deng ngoni le, ngoni pernah rasakan bagaimana rasanya berkorban untuk seseorang yang torang sayang dan pada akhirnya dia nyanda barespon bagus dong pa torang. Nah, ada contoh kisah nyata no dari torang pe tamang ini. Jadi lanjut jo, Ger. Kita cuma mau kasih luruskan. Siapa tahu ada yang ingin tahu dang depe kisah ini bagaimana. Iyo, siapa tahu menginspirasi buat orang-orang di luar sana untuk berkorban seperti dia. Nah, tapi gini ya, gini ya, kita kasih pandangan, ini menurut pandangan kita ya. Menurut pandangan kita. Ya, ya, ya. Karena gini ya. Karena gini, kalau misalnya sesuatu pengorbanan itu dia disia-siakan oleh orang yang rela-rela berkorban gitu kan, itu disia-siakan, itu hukum karma itu akan berlaku. Aku percaya, aku pegang. Hukum karma berlaku. Hukum karma berlaku. Aku pegang gitu. Karena apa? Memang gak usah sok-sok imut dulu. Aku, aku. Aku kamu, aku kamu. Torang dari karma ya. Oke, lanjut. Serius, serius. Jadi, kalau misalkan, iya, iya. Terus, kalau misalkan torang jalani, kalau misalkan torang jalani itu dengan tulus dan tidak ada respon yang bagus atau mungkin yang torang harapkan. Nah, ya. Jadi ngana percaya dang itu ada karma nanti yang akan Nah, setidaknya gini, itu posisinya yang orang kita perjuangkan itu dengan sadar, apa, dengan sadar itu bahwa, "Ih, ada orang yang berjuang, ada orang yang berjuang mati-matian pa kita," gitu kan. Taunya dia masa bodo akang, dia acuh akang, seolah-olah Oh, dengan sadar ya, dengan sadar ya. Dengan sadar. Maksudnya dengan sadar. Oke, dengan sadar ya, garis bawahi dengan sadarnya. Itu hukum karma itu akan berlaku. Meskipun nggak di bidang asmara, dia akan mengalami itu di bidang lain. Di bidang lain. Nah, saat dia berjuang, tetapi perjuangan itu akan disia-siakan. Karena semua orang itu adalah rantai. Berkesinambungan. Saat kamu lakukan itu ke orang lain, pasti kamu akan menerimanya juga. Gitu. Jadi, kita sah-sah saja sih sebenarnya kalau kita itu bucin atau kata kasarnya bucin atau yang kita bilang tadi pengorbanan. Jadi sah-sah saja. Tetapi aplikasinya ke kita itu, kita mengorbankan itu tulus, nggak mengharapkan istilahnya lebih. Kalaupun dia ada perasaan, itu memang ada pengharapan, ada perasaan balik. Tapi kalaupun nggak ada, it's okay. Tapi ke depannya, saat dia cari lagi kita, kita nggak sama dengan yang dulu diharapkan. Anjir, Asik. Bahasanya. Asik. So terlalu dalam no, dapa lia no. Terlalu deep. Oke, jadi Terlalu deep. Jadi yang kita ambil kesimpulan dang, ini menurut kita ya, berarti ngana bukan memegang itu, mar ngana menghakimi dia for dapa karma dang. Atau bagaimana? Karena gini, kita juga pernah ngalamin itu. Oh, ngana pernah mengalami bagaimana seseorang wanita yang berusaha for ngana, mar ngana se tinggal? Iya. Dan itu berlaku pa kita. Dan kita Oh, akhirnya ngana dapa karma karena ngana berusaha pa ni cewek, kong ngana dapa yang se tinggal. Oke. Depe contoh nyata. Itu contoh nyata ya. Tapi bersyukurnya kita, ya kita udah sampai di tahap itu dan kita jadi pembelajaran ke depannya itu saat kita ada orang yang apa, berjuang dengan kita, hargailah setidaknya perasaannya. Jelas, ini kita tersentuh. Karena ta pe maitua ini berjuang sekali for kita. Betul, betul, betul. Jangan sampe torang kabal, kayak pas ada lagu Indosiar dang, aduh, kasihan. Bete bukan lagu azab, berai. Terangkanlah. Teng, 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 teng. Teng. Suwe. Jadi torang, jadi kalau kita sih satu pikiran, satu pemikiran ya, bukan torang menjudge atau mau menghakimi bahwa akan ada karma, tapi ya, so bagitu dang, karma akan berlaku. Itu cuma mengingatkan aja. Yang kalau kita punya perasaan, setidaknya kasih perasaan itu meskipun sedikit ataupun meskipun dihargailah, misalnya kalau dia pun antar jemput atau gimana pun berkorban, dihargai gitu. Mar, tunggu, kita mencoba berpikir dari pihak perempuan. Kalau misalkan kita berpikir, iyo kita tahu ngana so berjuang pa kita, mar mau bagaimanapun ngana mau berusaha, kalau tapi hati nyanda tasontong dang bagimana? Ngana mau tetap paksa pa kita, nanti pas torang dua jadi tetap kita nyanda akan mau ada perasaan. Lebe bae kita kase tinggal dari sekarang daripada torang mau jalani lebe lanjut, mar torang nyanda akan mau bisa sama-sama karena kita pe perasaan memang nyanda akan mau tasontong. Karena kita cuma lantaran kasiang deng menghargai pa ngana. Ya, itu depe versi cewek. Tetapi ya, kalau kita juga pernah gitu, kita pernah tempatkan kita punya pemikiran ke posisi itu. Dan kita bukan kita menyalahkan atau enggak, kita cuma kasih share aja ya. Kalaupun kayak kita di posisi itu, setidaknya kita memberikan sesuatu hal yang tidak menyakiti hatinya. Tahu nggak? Karena orang yang tersakiti hatinya, doanya itu ampuh loh. Doanya ampuh. Oh, doanya ampuh. Saya aja waktu tersakiti nggak pernah ampuh doa saya. Karena kamu memintanya di pohon. Bray, kita so nyanda kuat. Bukan. Kita so nyanda kuat kalau so bacerita, Bray. Kita so nyanda kuat kalau so bacerita mengenai doa no. Tapi iman kok goyah no. Nah, ngana goyah, Bray. Kita te baru mau masuk persekutuan doa sudah pa user. Nyala, nyala, nyala. Apalagi Putra. Iya. Dajjal. Dajjal. Oh, Deki dang, Deki. Pak Deki. Deki. Deki, anjir. Buat pemirsa smart people, dengarlah nasihat Dewa Cinta ini. Eh, bukan, bukan Dewa Cinta juga. Dewa Bucin, ada depe, Dewa ada Bucin. Depe, ada depe itu dang, ada depe suara surga dang. Hei, kebucinan Anda masih di bawah. Ingat itu. Oh iya, betul sekali. Eh, jangan bawa-bawa nama. Jangan sebut merek. Nanti dia bauni. Harus. Nanti dia bauni, kalau misalkan dia so bauni, supaya torang pangge collab. Torang mau pangge collab, iya toh? Betul sekali. Nanti tulis mantan CEO 7GC. Jelas. Iya. Mantan. Iya. Dalam kurung, buka kurung, the king of the bucin. Cin. Iya. Iya, sepakat. King of the bucin. Oh iya, bucinnya harusnya itu nambah lagi nih, satu lagi. Apa, apa? Harusnya nambah lagi. Apa? Iya, apa? Oh, di dalam Zoom ini, nyanda. Oh, jangan, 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 jangan. Jangan sekarang. Dia jaga image. Jangan, jangan. Jaga image, jangan. Jaga image, jangan, jangan. Kalau ada ngana Andre, habis. Habis, jangan, jangan. Jangan dia nak mau undang pa ngana di Manado, jangan, jangan, jangan. Kita iko angka tiru, no? Angka tiru. Oke. Lanjut. Depe tips pertama, sesuai deng informasi dari berita mana ini? Tunggu. Nggak ada beritanya. Ada, Bray. Kita ada kasih kirim, Bray, yang menarik, Bray. Oh, mau lia berita, sorry, eh. Oh iya. Ah, ini ada dari CNN. Ya, ya, ya. CNN. CNN. Ini terpercaya, terpercaya ini. Eh, ini bukan situs berita alhikmah.com. Bukan, bukan. Ini terjamin dan terpercaya. Iya. Jadi ini kita cuma mau baca ya, depe inti-inti jo. Jadi kalau ngana mo berjuang, Andre, ngana mo dapa akang ni cewek, ngana musti inga ini cowok pe perjuangan. Jadi di University Beijing, University, oh, sorry. Jadi dari Women's University di Beijing, ada seorang pemuda gara-gara ingin punya pacar, rela melakukan hal nekat karena sensasi yang dilakukannya. Jadi pemuda ini dia nekat mendaftarkan dirinya masuk ke kampus khusus perempuan di Beijing. Ngana bayangkan itu. Ngana pe antar jemput kalah. Ini dia bagaimana? Itu jadi transgender atau gimana? Tunggu, Ger, Ger. Ngana boleh mo bagambar, Ger. Ngana boleh bagambar foto bagaimana Andre mo berusaha masuk di kampus perempuan. Nggak dapat, no. Terlalu, Andre pe bulu kaki kelihatan semua, bro. Ngana boleh mo pasang di satu foto nanti torang di YouTube. Andre pake baju perempuan atau pake baju Sailor Moon. Daftar di satu. Jangan. Depe maitua mo lia, deng depe ade-ade BKK mo lia. Nanti kan jaga image. Eh, turun, turun nanti. Nah, kong sudah, kong dia diwawancara. Depe salah satu alasan dia mendaftar kata untuk dapat pacar. Nah, bayangkan depe usaha itu. Ngana pe usaha, Andre, for dapa yang tu lalu dang masih kalah. Masih kurang nekat. Itu bukan usaha sih. Kalau itu bukan usaha. Apa dang? Apa dang? Itu bodoh. Eh, demi mendapatkan seorang pacar. Dia deng, demi mendapatkan pacar. Kan ta so bilang, Bray, dia deng Putra beda-beda tipis. Siapa tuh? Beda-beda tipis, dia Sweater pasti tinggal, iya. Sweater pasti tinggal. So, Ricky Putra, dia kan orang pertama yang lari. Andre kan orang pertama, Putra kan orang kedua lari. Oh, jadi Putra ini dia ada pilih kerja di luar Manado lantaran dapat tolak, kan? Lari, lari. Iya, iya. Lari. Kalau itu, ya, dia, kalau kita, dia kita tetap apalah. Dia nyanda terima kenyataan. Lari. Ndak kuat dia. Dia lari, bro. Masalahnya kan dia so kalah dengan hamba Tuhan yang di pusat. Iya. Jadi Putra ini kaluar, apa, lari, dia, apa sih? Lari ke Jakarta kata dia. Terus di Jakarta, so di Jakarta. Dia, iyo, dia pigi dari Manado lantaran malu karena depe muka begitu. Apa sih, apa? Hey, hey. Bukan, bukan. Hey. Bukan begitu. Jangan, jangan body loading, ya. Jangan body loading. Kalau ngoni tahu Putra Palit yang bagaimana, begini. Ah, jadi tahu. Jangan body screening, ya. Jangan body screening, ya. Jangan body screening. Ah, jadi kita kasih saran pa ngoni, ngoni kasih. Ya. Kalau ngoni masih mo berusaha, ngoni musti lebih nekat dari ini laki-laki ini yang mo dapa depe maitua, dia mendaftarkan depe diri ke kampus khusus perempuan di Beijing. Masih kalah ngoni pake bucin-bucin. Bodok itu, itu bodok, bukan bucin itu. Apa dang? Intinya dari itu bodok itu. Tapi masalahnya itu lebih laki-laki daripada Andre. Bukan, itu bukan laki-laki, itu orang yang hilang pengharapan. Tunggu, tunggu, kita mo tanya pa ngana. Tunggu, kita mo tanya pa ngana. Hal yang paling tertinggi apa yang ngana perjuangkan demi dia? Nah. Tertinggi apa ya? Yang paling tertinggi dang. Ini kan depe nekat kan? Depe nekat sampe dia berusaha masuk pa depe calon maitua pe kampus. Padahal khusus perempuan. Kalau kita, kalau kita bilang hal yang terbodoh yang pernah kita lakukan. Foto wisuda, foto wisuda sama-sama. Gagal. Gagal. Dia foto wisuda dengan Kalau ngoni nintau depe foto wisuda napa? Nggak ada. Nggak ada. Bagi nggak ada. Itu standar loh. Itu standar loh. Bagaimana ngana pe perjuangan tertinggi? Perjuangan tertinggi kita, menurut kita nggak ada, karena itu semua standar. Apa yang dilakukan sama laki-laki seperti hal biasanya, itu yang juga yang kita lakukan. Dan itu menurut kita itu standar. Oh. Mar kan ngana pe standar deng Gary pe standar kan beda. Oh, kalau Kak Gary kan beda dia, beda kelas. Beda kelas, iyo, kan? Soalnya begini, Bray. Depe muka kan standar, depe muka kan standar. Jadi beda. Kita kan so buka kelas. Tunggu, tunggu, tunggu. Tunggu, kalau Andre pe muka standar, kalau ngana pe muka minimalis. Bukan. Minimalis bagus dong. Kalau kita standar, dia knalpot. Ya, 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 oke, oke, oke. Boleh, gagak, gagak boleh mau lewat, gagak. Boleh, gagak boleh mau lewat. Boleh, boleh. Boleh, boleh. Boleh, boleh. Apa? Ya, Tuhan. Sudah, jangan lanjutkan itu, oke? Jadi, kita kasih saran. For ngoni, kalau misalkan ngoni mau mendekati seorang pacar itu mesti nekat, mar nekat positif ya, jangan nekat negatif sama deng bagini. Sama deng bagini, kita mau baca. Depe nekat paling negatif ini kita mau baca dari Detik News. Ini berita terpercaya leh. Dari Oh, Detik News. Iya, jelas. Sapa depe reporter itu? Oh, ya, nggak usah mau kasih tahu dang. Nanti Gary kasih tampilkan jo depe hasil screenshot. Depe reporter kata apa? Hei, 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 hei. Kalau ngoni tahu siapa tuh, apa sih? Hei, Ya, stop jo, stop jo. Jadi ini depe cerita dari Probolinggo. Ah, kita baca ya depe ini, Dekat itu, dekat deng kita pe daerah itu. Oh, oke. Oh, ngana jadi ngana LDR dang. Info aja. Tunggu, tunggu. Nah, ini pembahasan yang baru lagi. Ngana LDR dang. Deng yang sekarang. Iyo. Ngana tahu nyanda dia da baapa sekarang? Kenapa? Ngana tahu nyanda dia da baapa sekarang? Dia ada tidur. Nyanda. Dia ada tidur deng depe selingkuhan. Iya. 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 Halo, Andre P. Bagaimana mau selingkuh? Orang pa depe mama deng papa tu orang pe rumah kwa. Hah? No, ngana tahu so? Apa, apa, apa? Tahu, no? Ngana tahu so kalau dia tinggal pa depe orang tua? Tahu. Yakin? Yakin. Apa yang dilihat belum tentu apa yang di, apa sekarang, nggak tahu lah apa mau bilang. Ngana pernah nyanda ngana pe maitua bilang, "Aduh, ta so manganto, so malam nih, nanti lanjut besok." Lebih ke kita sih. Oh, kok ngana percaya dia mau tidur? Nyanda, kasiang. Sudah jo. Karena ada Sudah jo, hele Andre, hele Andre, hele Andre le panipu. Dia so manganto, padahal dia belum manganto. Dia masih batelfon deng cewek laeng. Dia masih batelfon deng cewek laeng. Kita main game. Dia telfon yang Rusak ini, rusak ini, rusak. Ayo, kang. Oke, lanjut. Ini ada dari Probolinggo. Ini kalau ngoni memang niat sekali, Niat Bogo dang nama ini. Niat Bogo. Ini depe nama Niat Bogo. Ini Probolinggo, depe berita, depe isi bagini. Hubungan tak direstui membuat Era stres. Ia nekat mengirim video hubungan intim dirinya dengan sang pacar yang di bawah umur ke ponsel kakak sang pacar. Bukannya direstui, pria 25 tahun itu malah dibui. Ya Tuhan, dapa tangka dang. Iya. Sama deng ada tu ade-ade tingkat yang dung-dung. Sensor, sensor, sensor. Harusnya menjadi panutan, ya kan, bernyanyi, bersukacita, memberikan nasihat-nasihat. Haleluya. Akhirnya dung. Ya, apa ya, kalau mau bilang dong, kita sih bagaimana ya menanggapi hal-hal begitu ya. Ini kalau dari kita ya, persepsi kita ya. Kita nyanda bisa bacerita panjang-panjang lantaran itu so setang maso. Enggak, kalau kita ya. Kasih kuat sadiki ngana pe suara. Kalau kita ya, selama kita sayang, selama kita cinta, selama kita istilahnya betul-betul pengen serius, sama kayak kita punya barang gitu kan, nggak mungkin barang itu kita rusakkan sebelum waktunya, sebelum waktunya, ingat, sebelum waktunya. Karena kalau kamu sayang, kamu pasti akan jaga dia sampai ikatan resmi itu ada, baru istilahnya kayak gitulah. Sepanjang kita lihat pergaulan remaja sekarang masih begini sih, itu hal yang tabu, apalagi kalau misalnya mau dibilang pacaran sekarang yang anak SD, anak SMP yang lebih melebihi orang tua pacarannya, ya itu. Nah, ya, kita Iyo sih, kita ada beberapa lia. Kita sih ada beberapa lia. Ini kan sementara WFH tuh. Kita ada lia di Instagram, ada beberapa remaja lah. Dorang malah ba-TikTok, kong deng depe pasangan, so baku polo, so ciom-ciom. Padahal itu dorang publis. Akhlak manusia sekarang semakin hari semakin bobrok menurut kita ya. Iya, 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 iya. Ya, kita juga manusia, jadi kita bobrok juga dong. Iya, maksudnya dengan Nyanda, nyanda. Torang tiga bukan manusia. Oh, torang tiga bukan manusia, torang kan torang dajal, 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 dajal. Torang nda, torang ini adalah dewa, dewa bucin. Oh, dewa bucin. Siap. Siap. Berarti kalau torang dewa bucin, berarti Kayen Tuhannya bucin, no? Iya. Kita mau tanya juga, dang. Kita kan bintang tamu di sini, bintang tamu. Kita mau tanya ini host-hostnya. Ini orang tiga kan udah ada masing-masing ceritanya kan. Hal terbucin apa yang pernah kita lakukan sepanjang kita pacaran? Tunggu, tunggu, Bray, Bray, Bray. Kan ini acaranya kita berdua, ngapain dia yang perintah-perintah? Enggak, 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 enggak bisa, enggak, enggak, enggak. Kita nanya sebagai apa loh? Siapa ngana, dang? Enggak, nanti kita juga jawab. Ngana siapa? Oke, makasih for Andre yang so kasih, ya, sedikit pembicaraan torang tuh sampai akhir ini torang boleh tutup loh. Langsung ditutup loh. Itu so, thank you guys so bauni. Jangan lupa ngoni share, like kalau ngoni dapat manfaat dari ini video ini. Kalau nyanda ya. Oke. Ya. Langsung jo. Ya, akhirnya kita berdua berhasil berbicara dengan Andreas. Ternyata dia punya kisah hidup yang sangat-sangat amat mengenaskan. Sangat sengsara ya. Sengsara. Rasa ya. Sama dengan baru-baru kan Minggu Sengsara. Jadi dia sengsara juga. Nggak, kalau dia bukan minggu, bertahun-tahun dia sengsara menghadapi perbucinan ya. Yang tidak mendapat restu ya. Dia bilang itu pengorbanan, bangke pengorbanan. Pengorbanan. Bangke pengorbanan itu, bangke pengorbanan. Pengorbanan, pengorbanan. Jadi terserah pa ngoni guys, kalau ngoni rasa pengorbanan cinta atau budak cinta, itu ngoni pe pemikiran sendiri. Betul, betul. Ngoni punya pendapat masing-masing mengenai budak cinta. Kalau ngoni suka, tolong komen di bawah. Menurut ngoni, pengorbanan dengan bucin itu apa depe beda? Terus kalau sama pun apa? Jangan lupa teman-teman untuk like video ini jika kalian suka, atau like podcast ini jika kalian suka, dislike kalau tidak suka. Dan jangan lupa bagikan pada teman-teman kalian. Dan mudah-mudahan besok kita akan bahas topik yang lebih menarik lagi, pastinya, ya kan, Bray? Jelas sekali. Jangan lupa ngoni bauni, jangan lupa kalau yang belum subscribe langsung subscribe karena torang tetap mau bikin podcast begini setiap jam 8 malam. Jangan lupa bauni. Oke. Oke. Akhir kata, saya Gary Macho Mingkit. Saya Navarro Dewa Bucin Hendrik. Kiapa, kiapa, kiapa? Nyanda, nyanda. Daripada ngana mau bilang akang, lebih baik kita sendiri. Maaf, maaf. Sadar ya Anda. Oke. Dirty tu mulu ya, dirty. Dirty. Deki dirty dang. Deki dirty. Deki dang tu mulu dirty. Deki dirty. Oke. Oke, see you next time. Video. Bye bye.